Ruac ɛmɛ wëë kä nɛy diaal kɔn ti lät kɛ ɣöö dee ciɛmanikiɛn dee kɛn ŋuan dee kɛn kɛ jek. Duŋni ɣöö go̱o̱rɛ jɛn ɣöö bi nɛmɛ bi ɛ ŋa̱c inɛnɛ. Gua̱a̱th ɛn wi̱i̱ kɛ mi cuci, go̱o̱ri lat, go̱o̱ri yio̱w, la wi̱i̱ gua̱a̱th ɛmɔ kä wi̱i̱ gua̱a̱th ɛmɔ kɛ ɣöö bi yio̱w bi kɛ jek, kɛ ɣöö bi ciɛ muɔɔri kiɛ gaatku, kiɛ ciɛ muɔɔri kɛ ɣöö bi kɛn duɔ̱ɔ̱r kulɛ jek kä ji̱. Wa tëëkɛ ram kɛl mi raan ciɛ muɔɔri kiɛ tëëkɛ ciɛ muɔɔri tha̱a̱ŋdiɛn ti wa kɛ mi dap kɛn ɛ gaat ti bi ben mi̱eth ɛ ji̱n, kä ci kɛn lɛt. Ɛn ɛmɛ go̱o̱rɛ jɛn ɣöö nɛy diaal in kɔn tin la̱a̱t tin cuc kɛ ɣöö lät kɛn a ikä. Go̱o̱rɛ jɛ gua̱a̱n ɣöö bia ji̱ mar kä dun diaal, ji̱ mar kä dan diaal, nɛy diaal kɔn tin ci lät tin math kɛn kua̱a̱ŋ kɛn ta̱a̱ bia kɛ jiök ɛn ɣöö nɛy diaal kɛ lät. Ci ɣöö bi raan dam ni gaat ti cɛ bi luäŋ kɛ gɔ̱ri, ti cɛ bi luäŋ kɛ mi̱thni, ci bi dam ni gaat lɔr kä baaŋ. Go̱o̱rɛ jɛ gua̱a̱n ɣöö bi car kɛ kui̱diɛn, bi lät kɛ kui̱diɛn, kɛ ɣöö bi kɛn duɔ̱ɔ̱r bi kɛn kulɛ jek. Duŋni ɣöö nɛy ti kɔn ti lät ɛlɔ̱ŋ wi̱i̱ni ti go̱o̱l cikɛ mɛn ti Western world. Tëkdiɛn kɛɛliw ci kɛn lät kɛ ɣöö bikɛ lät kɛ ɣöö bikɛ kɔn lät ikä. Kɔn nɛy diaal kɔn ti ti nyuurkä tin kɔn ci lät. Duŋni ɣöö mi ci kɔn ŋa̱c ɛn ɣöö ciɛ mi gɔaa kiɛ ciɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Dee gɔaa ɛn ɣöö kɔn nɛy diaal ti tin kɔn tin ci rɔ̱diɛn luäŋ, tin thilɛ mi luäŋ kɛn ɛ läni, ci kɔn di nyuur baaŋ. Ci kɔn di dam ni gaat baaŋ. Dee kɔn da, gaat dee kɔn kɛ dap kä lät kɔn kɛ ɣöö bi kɛn kulɛ tekɛ mi cam kɛn.